Ad iniɣ ɛeslama-nwen a taddart Umalu i d-yusan akkagi s umecṭuḥ s umeqqran, tcebbḥem-d ass-agi taddart-nneɣ. Tamezwarut, ad nesṭerḥem ɣef wigad yemmuten, imjuhad-agi-nneɣ. Ad d-nini ɣef 1er novembre, nettmektay-iten-id chaque année. Jamais neqqim yiwwas ur ten-id-nemmekta ara, parce que d tamurt-nneɣ, d imjuhad-nneɣ. Nusa-d ass-agi ad nexdem tajmilt i imjuhad urkelli, akked imjuhad-nneɣ n dagi n taddart Umalu, la famille Celli-nneɣ. Ad s-nini fell-awen yeɛfu Rebbi. Ncallah amkan-nwen amkan n lǧennet. Imjuhad iɣẓer, iɣẓer, imjuhad iɣẓer, iɣẓer. Tebɛet-nni-d lɛesker, tebɛet-nni-d lɛesker. Ɣef udem-im a Ḥuriya, a Ḥuriya. Qin uẓam ɣef zzeɣḍer a lmusebrin. Imjuhad luḍa, luḍa, imjuhad luḍa, luḍa. Tebɛet-nni-d les parents, tebɛet-nni-d les parents. Ɣef udem-im a Ḥuriya, a Ḥuriya. Nuẓam ɣef ḥlafa a lmusebrin. Celli Muḥ Ɛli yella d zzaɛim, d argaz, d amjahed iṣeḥḥan. Neqqar-as amziyab, ṭṭfen-t dinna lɛesker, wwin-t xedmen fell-as lbaṭel deg ugni n seksu. Uɣalen serrḥen-as-d, iruḥ iffeɣ yuɣal ar lexliɛ, i tikkelt n ur d-yusi ara. Yumayen n wussan, Fransa tessers-d 14 les postes deg At Wagnun. Di ssagi armi d Aqawej. Umbeɛd nekni ur ɣ-tezmir ara tmurt-agi-ni. Nruḥ di 120 yid-neɣ. I nruḥ issagi, mi ẓran-aɣ, At Ɛsaymun, iɛsekren ar unat isem-is ar Yiflisen. Isna iruḥ ar Tunes. Leḥqen ar unat isem-is ar Suq Uhras. Ɛacen deg yiwen udrar dinna, iḥebsen ulamek ɛeddin, 6 wagguren. 6 wagguren, d leḥcic i setten bibras, akked ubelluḍ. Irwel-asen-d userdun di lka, nɣan-t ččan-t. Texdem-d yiwet la ratissage ar dinna Fransa, igenni d aberkan, lqaɛa d taberkant. Iblisi deg yiwet la crête, qqaren-as Xebbuca. Nekkini mačči din i lliɣ. Ruḥen-d rebɛa lmujahidin mi d-leḥqen ar PC de compagnie, nnan-d Muḥ Ɛli Iblisi, atan yeqqim i la crête n Xebbuca. Nniɣ-as teǧǧam-t dinna, yenna-d neǧǧa-t. Kkreɣ, refdeɣ tamegḥelt, inṭeq-d chef de compagnie-nni, qqaren-as Ajaɛud Leḥlu, n At Mlikec, yenna-d ur ttruḥ ara, nniɣ-as ad ruḥeɣ. Qelɛeɣ s tazzla ruḥeɣ, tebɛen-iyi-d rebɛa lmujahidin. Mi wwḍeɣ, ufiɣ Iblisi deg uqejjir, cuddeɣ-as aqejjir-is, d akessar ulamek i t-id-seḥbeɣ ad indef, xedmeɣ-as taɣeggaḍt deg idmaren-is. Cuddeɣ-as taɣeggaḍt dagi, ttseḥḥifat lmujahidin leḥqen-d. Newwi-t-id. Igenni yekkat, lqaɛa tekkat. lmuǧahed-agi, ad t-irḥem Ṛebbi, d argaz u nnefs. D lɛebd ixedmen, ijuhden dagi, i tmurt-agi, iruḥ ar Tunes, i Tunes yuɣal-d ar lǧiha n Larebɛa n At Iraten, ami tefra lgirra. Amjahed Muḥali, ad t-irḥem Ṛebbi, d argaz lɛali, asmi yella, nettkabar-it akk, gma ad d-nekker ad d-nettaweḍ ɣur-s, yessen-aneɣ, nessen-it, yesɛa lqima ameqqran, ameqqran. Asmi yemmut, wehmen akk lɛamala, ulac ansi ur d-usan ara. D argaz lɛali ixedmen lwajeb-is. Am netta, yemma-s tessufri, tameṭṭut-is tessufri, weltma-s tessufri. Ɛni d tagad wwin ar lekka, wwin-tent ar leḥbus, sɛeddan ayen iketben, sɛeddan lmuḥsabat tameqqrant. Acku ay ixef-iw, acku ay ixef-iw, anida mmaren idammen-iw. Acku ay ixef-iw. Ay adrar bedden wali, ay adrar bedden wali. Tura ad yerḥem Ṛebbi ccuhada-nneɣ. Nekkni d tafamilt n ccuhada. Ad ya Ṛebbi n lǧennet, ad ten-ya Ṛebbi n ṛṛeḥma. Nekkni ad ya Ṛebbi ad ɣ-d-ǧǧen lbaraka. Ad ɣ-yernu Ṛebbi ciṭuḥ di leɛmer i dderya-nneɣ, i watmaten-nneɣ. Nefṛeḥ mi xedmen tajmilt ass-agi, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Tajmilt n wass-a ur tt-ntettu ara. Ay adrar bedden wali, ay adrar bedden wali. Baba ɛzizen anda yeɣli, gma ɛzizen anda yeɣli. Ay adrar bedden wali, ay adrar bedden wali. Baba ɛzizen anda yeɣli, gma ɛzizen anda yeɣli. انتبه الجميع، استعد، قدم سلاحك، العلم، ارفع. نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Si Muḥali, ad ncehhed fell-as ass-a, azekka, slazekka, d argaz u nnefs. I taddart, ass n ttufiq, d netta i d amezwaru, ay atmaten. Ireṭṭel-d i lewziɛa, d netta i d amezwaru, ay iruḥen ad ixdem abrid, ad ifres timeqbert, d netta i yemezwura i yella toujours. Icelliten-agi ulac la famille i d-ifkan ccuhada, anect i d-fkan nutni. Atan ak 10 neɣ ma 11 ccuhada. Gwa tella yiwet n tmeṭṭut. Ḥewwes tura ma yella la famille i d-ifkan akka. Iruḥ isebben idammen-is d aksum-is, ččan-t yezza. Yak d rṣaṣ i d aɛwin-is i usemmiḍ daxel lɣaba. rrṣaṣ ar yeɣẓer, ukiɣ tenhez ssuɣa. Sliɣ i rrṣaṣ ar yeɣẓer, ukiɣ tenhez ssuɣa. Tamɣart tebded ɣer wemnar. Alors, nekni taddart-agi tesɛedda lḥif d ameqqran. 1959, usan-d ad ččen imjuhad-agi, ttuzenzen. Lekkaɣ deg Iḥdiqawen, usan-d sirkilin taddart. Mi mmuten deg yiḍ-nni, mmuten lɛesker n Fransa, iblisi yiwen umjahed. Après, azekka-nni sguǧen-aɣ ɣer Iḥdiqawen, Iḥdiqawen ufella. S lmal-nneɣ, s nekkni, neqqim din ikid-sen, ami d asmi i s-qqaren ttabaɛen-ten-id ar dagi yimjuhad. Sguǧen-aɣ daɣen ar Tqubɛin. Tala n dagi umalu, wwin-tt ar Tqubɛin, aẓru wwin-t ar Lka. Ami d listiqlal, ami d asmi tefra lgirra, i d-nettuɣal yiwen yiwen ar dagi, d tiberrakin akk i xedmen, d tɛecciwin. Lḥemdullah, yeɛfa Rebbi, atan ass-agi uɣalen, ulac axxam ur nesɛi ara deuxième étage, troisième étage. Lḥemdullah a Rebbi. Yettru mmi-s n umjahed, yugi ad yečč imensi. Yettru mmi-s n umjahed, yugi ad yečč imensi. Yettru yeqqar a yemma, i baba anda yettili. Yettru yeqqar a yemma, i baba anda yettili. Rebbi ad k-iṣebber a memmi, k-iṣebber a memmi. I baba-k yenɣa-t urumi, a lmusebli. Allah, Allah, nekkni ad nruḥ, nekkni ad nruḥ. D Lezzayer as-d-ger umecṭuḥ, as-d-ger umecṭuḥ. Encore une fois, je vous remercie. Imezdaɣ umalu ixemmen i ccɣel-agi, am imezdaɣ-is, am arraw-is, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ad sen-d-iniɣ, imjuhad-agi d-iqqimen tamezwarut, nniɣ teɣzi n leɛmer, ṣṣeḥḥa d lehna, mais toujours neḥwaǧ-iten. Lezzayer teḥwaǧ-iten toujours. Agdud azzayri toujours yeḥwaǧ-iten. Ḥemmel zgi-k ay amjahed, a winna yeṭṭfen lḥedd-is. Taɛkumt fell-ak tessed, ameɣras mechur yisem-is. Widak yerẓan lɛahed, mazal ad ttun idammen-is. Akit ay imeɣrasen, kkret ḍeggret timedlin. Mazal ara d-ttlalen tsemmint n 54, ad d-cehdent tuǧǧal-nwen ɣef lbaṭel i ttɛeddin. Anda-t lɛahed n Ɛmiruc, a widak i d as-d-icfan? Lemmer ad d-icehhed ukarṭuc s tɣerɣert n la Soummam, s Ɛmiruc zzin n bebruc, di lǧennet ad s-gent lemqam. Umneɣ uzzlen idammen f tmurt akken ad nidir. Umneɣ mazal irgazen, widak ur nqebbel zzhir, ɣef tidet ar d-cehden, tiɣri-nsen di yal lɣir. Umneɣ tidet ad d-teflali, tamurt ad teɛqel bab-is. Umneɣ tidet ad d-teflali, Lezzayer ad teɛqel arraw-is. Umneɣ tidet ad d-teflali, axabit ad d-yaweḍ wass-is. Umneɣ tidet ad d-teflali, imar Ḥlima ad teɛqel argaz-is. Ttrunt wallen, jerḥent tseswa ɣef yergazen akk iruḥen. Muḥend Celli, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nɣan-t d apulis meskin, nɣan-t d ameẓyan, lweqt-nni n rrebrab, deg wayeg i t-nɣan meskin. Yemmut ɣef 37 sna, 38, ur cfiɣ ara acḥal, iruḥ d ameẓyan, yeǧǧa-d arraw-is. Ttrunt wallen, jerḥent tseswa ɣef yergazen akk iruḥen. Ttrunt wallen, jerḥent tseswa ɣef yergazen akk iruḥen. Muḥ Celli yella, nekker-d akk akken, neɣra tqubɛin akken akk lwaḥid, l'école primaire, fils ccahid, ixdem d apulis, ixdim ara ɛni zkara, d lɛebd lɛali ad wagi. Dagi awen Si Muḥ Ɛli-agi, lmuǧahed-agi, ɛni min baba-s ak-qqareɣ, baba-s, ɛemmi-s, d ccuhada. Ulac anda tettḥewwiseḍ ad tafeḍ, ad tafeḍ. Ur i taddart, d lɛebd iḥemmlen ttufiq. Iḥemmel mliḥ ttufiq. Ad t-yerḥem Rebbi. Ama netta, ama atmaten-is ɛla kulli ḥal. Illu Rezq ad t-yerḥem Rebbi, nnig-s i yella. Illa wakli ilindi kan i yemmut, ad sen-ibarek Rebbi, d arraw n ccahid n ṣṣeḥ. Ɛni d irgazen u nnefs. Ya Rebbi arraw-nsen ad tebɛen abrid n baba-tsen. Ur tmecṭuḥ ara tiyita i ɣ-yuɣen. Asmi d-iwweḍ lexbar Muḥend nɣan-t di Tegzirt, agrud amecṭuḥ lwawḍen akk. Xas yemma-s, ngumma ad tt-id-nejmeɛ. Gma d-kker ar tmeqbert. Yuɣal yerna mmi-s, yuɣal yerna Urezqi-ines, yuɣal yerna mmi-s n mmi-s, yuɣal yerna mmi-s ameqqran. Tiyita terna nettat, ngumma neṣber. استعد، قدم سلاحك، العلم ارفع. Wagi c'est un fils ccahid, uqcic-agi, ad t-yerḥem Rebbi, meskin, ama d meskin, yiwet ami tewwim, ami tenɣa rebrab, rebrab, wissen il est contre warraw n ccuhada, contre la police, contre ṣṣḥab ad d-isɛeddin l'armée. Win ad d-isɛeddin l'armée, wissen ma ttmasaɣ ad t-nɣen, neɣ kif kif. Nekni daɣen tigi d warraw n ccuhada, nerfed sslaḥ contre, wissen axaṭer, agi d aɛdaw n tmurt. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Fell-asen yeɛfu Rebbi jmiɛ. Nḥus am akken ur mmuten ara. Ǧǧan-d akk arraw-nsen, ad ten-iḥrez Rebbi. Nuhna ad ten-yerr Rebbi n lǧennet, ad ten-yerr Rebbi n ṛṛeḥma. Ad yerr Rebbi, ncallah, ad tawim lbaraka, nekkni ad ɣ-teǧǧem tayeḍ. Nutni ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-yerr Rebbi n ṛṛeḥma, ad ten-yerr Rebbi n lǧennet. Sserɣen ifudan-nneɣ a mimi mmuten. Mmuten imawlan-iw, ruḥen akk siwa nekk i d-iqqimen gar-asen. Ma tettwalim akkagi, tesmektim-ten-id akkagi, ccɣel nettḥussu iman-nneɣ à l'aise, ccɣel nferreḥ, amzun ur mmuten ara. Ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Ilaq ad nefhem acu mi qqaren 1 nuvember, hiya indilaɛ ثورة التحريرية. Ad naf belli imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, mmuten f tmurt-agi, qeddmen tarwiḥt-nsen, qeddmen lamwal-nsen, qeddmen ayen sɛan akk, qeddmen-t fi sabilillah. Rebbi subḥanahu wa taɛala yeqqar deg wawal-is: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wagi fell-asen yeɛfu Rebbi, wa sen-yesmeḥ Rebbi, wa sen-yerzeq Rebbi lǧennet, ncallah. Ad ten-yeǧɛel Rebbi, ncallah, d iqriben n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ad ten-yeḥcer Rebbi, ncallah, مع النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ad ten-yeǧɛel Rebbi, ncallah, من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad yeǧɛel Rebbi, ncallah, imukan-nsen روضة من رياض الجنة. Lmunasaba ad nfekker lɛibad immuten ɣef tmurt-agi, iruḥen ɣef tmurt-agi, yeɛni ruḥen, ɛetben, akken ad negri, yeɛni nekni, yeɛni lḥurriya, yeɛni laman, في اطمئنان وما إلى ذلك. Yeɛni dagi lmunasaba-agi, ad ten-nfekker, ad sen-nini, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen yesmeḥ Rebbi, ɛetben ɣef wayen yeɛnan tamurt-agi, nekni d lwaǧeb fell-aneɣ ad ten-nfekker, ur ten-nettu ara, ayɣer d nehni n ssebba, aql-aneɣ netneɛɛem s lḥurriya-agi, s listiqlal, Ad iǧɛel Ṛebbi lɛalamin, ad ten-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin i maqam ṛṛeḥma. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin min ahl lǧenna, ncallah. Ad sen-yeɛfu Ṛebbi lɛalamin. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, akka d-tusam akk ar dagi, txedmem-asen tajmilt umɣar-agi n baba Mjahed akked Muḥend Nnacli, pulis. Aɛṭiken ṣṣaḥa, a wen-ibarek Ṛebbi. Nekkini ɛeǧben-iyi mliḥ, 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 ḥusseɣ mliḥ, mliḥ s wigad i d-irzan ar dagini, i yumnen s leɛtab i sɛeddan wigad i iḥeḍren lweqt n lgirra. Ad d-fkeɣ ciṭuḥ n ttbut kan, akkagini atah, aql-aɣ en pleine liberté, akka tura Allah ibarek, xdem ayen i k-ihwan, qqim anda k-ihwa, ayen d ayen i k-ihwan. Yerna tettwaliḍ, nettḥussu i yiwen leɛtab akkenni, d tayaziḍt-ik ad d-ikecmen ar tmazirt-ik, ad tt-tregmeḍ, ad tt-tfeqɛeḍ, et cetera. Di lweqt-nni asmi llan win imsakit, ad d-ikcem win umi ihwa di lweqt i s-ihwan ar uxxam-ik, ad d-yini ayen i s-ihwan, ad ixdem ayen i s-ihwan, ad tsusmeḍ. Eba, nekkni lehna-agi i ɣ-d-ǧǧan, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ncallah. Nekkini umneɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ s leɛtab i iɛeddan, malgré ur d-cfiɣ ara i lgirra. Ur ḥdireɣ ara i lgirra, lliɣ meẓẓiyeɣ, la fin 57, ur ḥdireɣ ara i lgirra. Voilà wacu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad iḥrez Ṛebbi agi i d-irzan irkelli ar dagini. Ggran-d wagad ur numin ara s wayen ɛetben, s leɛtab i sɛeddan, neɣ wwḍen armi ttcettimen di tmurt-nsen, ttcekkiren timura nniḍen, nniɣ-d kra imeslayen akkenni, ma xedmen ccɣel usfel-nsen, mačči d aɣef ad yemtel kayagata. Nniɣ-d, hḍer-iyi-d, sefhem-iyi-d, ini d acu tebɣiḍ. Ur teqqimeḍ kečč, ur tuɣaleḍ d wiyaḍ. Tebɛeḍ-ten yid-sen teddiḍ, tabaṭen kan ad sdeffir ar zdat, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ, ur tebɣiḍ ara ad tɛeddiḍ. Wwin-ak-d lqut, teččiḍ. Ur texdimeḍ, ur teɛyiḍ, kra tsebleḍ, ur teqqimeḍ akken ur terwiḍ. Wwin-ak-d llebsa, telsiḍ, ur tɣileḍ teṣṣer-ik. Plutôt. Tɣileḍ tcebbeḥ-ik, ur k-tessi, ur ak-tekkis asemmiḍ. Truḥeḍ ɣer lakul, teɣriḍ, kra din teẓriḍ, tewweḍ armi tettdelluḍ iman-ik, tettcekkireḍ wiyaḍ. I yeḍran yid-k ur teẓriḍ, d aɛebbuḍ-ik kan i terwiḍ, theddreḍ akken i k-yehwa, ula d aḥkim ur tesɛiḍ. Ahin d-ihdu Rebbi, ahin yessefhem Rebbi, ncallah, ad ẓren belli tagi d tamurt-nneɣ, on est tous des responsables ɣef le désordre-agi i iḍerrun akk i tmurt-agi-nneɣ, deg umecṭuḥ, arma d ameqqran.